Bonne nuit de Merle. Il était une dernière fois, dans un futur lointain, un univers en expansion perpétuelle. Les étoiles, autrefois si brillantes et omniprésentes, commençaient à s'éteindre, une à une, leur lumière s'évanouissant dans l'immensité du vide. Les galaxies, poussées par une force mystérieuse et sombre, s'éloignaient lentement mais inexorablement les unes des autres, vers un destin silencieux et glacial. Cet état de l'univers portait un nom mélancolique, le grand gel. Ce grand gel n'était pas une fin brutale, mais un glissement vers l'oubli, une dernière danse lente, majestueuse, vers le zéro absolu. À mesure que les étoiles mouraient, les galaxies devenaient des îles solitaires dans un océan de ténèbres glaciales. Les trous noirs, dévorant les dernières petites miettes de matière, finissaient eux aussi par s'évaporer, laissant derrière eux un silence éternel. Il était une dernière fois la fin de l'univers, où chaque atome, chaque particule subatomique se retrouvait isolé, prisonnier d'un espace infini et désespérément froid. Mais que signifiait cette fin pour les êtres pensants qui avaient autrefois contemplé les étoiles et cherché à comprendre leur place dans l'univers? Les philosophes de jadis s'étaient interrogés sur la nature de l'existence, sur ce que cela signifiait de vivre, d'aimer, de mourir. Ils avaient cherché des réponses dans les textes anciens, dans les dialogues, dans les débats. Maintenant, dans ce futur glacial et impassible, ces questions prenaient une toute nouvelle dimension. L'univers, bien qu'immense et manifestement indifférent, avait toujours été le théâtre de la vie et de la conscience. Et même dans ce grand gel, l'essence de ces questions restait inchangée. Peut-être que la fin de l'univers n'était pas une fin du tout, mais une transformation, une transition vers une nouvelle forme d'existence où le temps lui-même, peut-être, perdrait toute signification. Il était une dernière fois, dans un silence glacé, la possibilité qu'une pensée persiste, celle que la beauté de l'univers résiderait peut-être dans sa capacité à engendrer la réflexion et à inspirer la quête de la connaissance. Chaque étoile morte, chaque galaxie lointaine pourrait porter en elle le souvenir d'une époque où la lumière et la vie prospéraient. Ainsi, alors, avant de dériver vers le demi-sommeil d'une douce nuit de merle, rappelez-vous que notre quête de sens, notre désir de comprendre, cette énergie impalpable qui nous unit, pourrait peut-être transcender le temps et l'espace. Quand on constate que les électrons intriqués semblent partager une mémoire quantique, ou que beaucoup de penseurs brillants imaginent que l'information pourrait être la composante fondamentale de la réalité, alors nos actions pourraient laisser une empreinte indélébile dans le tissu de l'univers. Dans ce cas, même dans le silence éternel et glacé du grand gel, la flamme de la curiosité pourrait bien ne jamais s'éteindre. Bonne nuit de Merle.